Sakhenbi kun leirambadagi Athoibi Sakhenbi tara Khangatjaraba matungda mathangi tangkakhi wahang pahong asi chathajagadabani wahang pahonggi sigumba tangkak asi wahang sing asi mangda lengsinbiriba jury singna hangbigadaba nate ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯝꯖ ꯁꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯠꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯖꯨꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ Wahang pakhungkidamak ahanba oina kauksinjare Taramathoi subi Sakhenbi Laisram Sila Chanu Judges Singh akhoi Contestant number 11 Laisram Sila Chanugi wahang amtang pathok sarake wahang si lengsinbiriba khwai khibik jury amadi Sakhenbisigi damakta ai pathokcharake wahang munna tabigani wahang asi Miyan lining kuina chatluraba tungda amuk mitay inat lining da hanjilaktuna paray hankhiba iningthau adugi maming kari kaubage Lengsinbiriba khwai khibikna Chathajariba sigumba changdamnaba sigi yamna luba tangkak ama oirakpana maram oiraga isai saina ngahak tang phathabiraga engna tapna isai phampham langda dumak lengsinbigani jury singna takpirakpagi matung inna maningda sarangnaba aduna maram oiraga pibirakadawriba paukhum asi taba phangloidabagi fifam ama laibana maram oiraga lengsinbiriba khwai khibina khitang engthana laibina naba hangachage jury singna makha chathaba yaragani haibagi engitumatang pibirakani paukhum pibigani Laisram Sila Chanu Amuka suhana jury sing buso ikono na kurumjari Miya lining tung na chatlur batungda Maitai lining da amu hanjala lakhiba Ningthawa dugi maming di Oken Jurjit Kawi Thank you Thagachari Mathangi wahang pakhungkidamak kauksinjare Mapan subi Sakhenbi Laisangbam Sonia Chanu Wahang pathok sarake Maitai ama luhongba matamda yumda khonghau jatra tauraga lakpada lambida laibaki ningthauga thengnaragadi luhong liba piba aduga laibaki ningthau aduga karambana hana khongsangani masigi maram haibiu Amuka suhana jury singbu koknona kurumjari Luhongliba piba aduna hana khongsangani
Maramdi luhongliba biba asina numit asida lauriba saktam asi ibudau pakhang bagi saktam ni amadi ibudau pakhang bagi matik mayai haptuna khonghau jatra tawduna tholaklabani amaromda leibaki ningthausu ibudau pakhang bamakni pakhang ba ani maki matik mayai manazarabasu numit asigi oina ining thauna luhongliba biba adubu ikai khumnaba utpa oina luhongliba biba aduna hana khongshan hangani thagatchari Thagachori Mathangi wahang pakhungi dama kausinjare taragatare subisa khenbi oina merina chenu wahang munatabi gani wahang adudi mitay liningi oina hakchang na kanano thawai na kanano wahang asigidamakta amukasuhana khurumjari maitai lainingi oina hakchangna pakhangbani aduga thawaina sanamahi laining thawni khurumjari mathang lengsin biraksi nipan subi sakhenbi khongban tabam Anjali wahang pathok sarake maitai nupi ama oina nahak na ayukta numit yungbada numidangda kari karamba wahai hairaga khorambage lektok pirikli bisi khongban tabam Anjali nipan subi sakhenbini wahang si amutang hanbiro haina takpirakpui matung ina pathok sabani mitay nupi ama oina nahakna ayukta numit yungbada numidangda kari karamba wahai hairaga khurumbage ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯁꯦꯠ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗ thank you Thagachori mathang lengsin biraksi sakhenbi anisubi Seram Priyadarshini anisubi sakhenbi Seram Priyadarshini wahang asi ipu maichau singi manungda taret khakki maming hayo wahang asigidamagta thagachari
Ipu Maisau Taret Chingi Maming Adudi Laurengbam Kongnang Thaba Samurok Chigong Moirang Lalhaba Kameng Phadiba Konok Thengra Laisang Khoma Amadi Salam Sanani Khurumjari Thagachari Mathangi Wahang Pakhonggidamak Hoksinjari Taraga Humdui Subi Sakhenbi Konjengbom Avesna Wahang amtang pathok sarake Maitei Aikoigi Malia Phambal Chakum Singh Haibasi Karino 2016 Asida Malia Phambal Sana Kayan Oigani Thagachari question sigidamakta Maitei Aikoigi Malia Phambal Chakum Singh Haibasi Chahi Kumsing Masingni 2016 gi Malia Phambal Chakum Singh na lising ahunga chamri ga tara mangani Thagachari khangan bachanui Mathangda Taraga Nithoi Subi Sakhenbi Saikhom Daphne Linksin Birakani Taraga Nithoi Subi Sakhenbigi Wahang Luhongba Hairiba Wahai Asigi Wahan Thok Karino Lu Haibadi Hakchang Hongba Haibadi Hakchang Bu Hongba Haibani Lu Hongba Haibadi Hana Layamba Hakchang Adu Amuk Atupa da Hongba Haibani Amaromda Nu Hongba Haina Su Haine Haibadi Nu Haibadi Nupi Hongba Haibadi Nupi Adugi Sagai Salai Hongba Haibani Thagachari Thagachari Mathangi Wahang Pakhonggidamak Hoksinjari Kun Subi Sakhenbi Thongam Chauba Chanu Wahang Munatabigani Laibak Tanam Liba Paklainam Sagi Maroiba Wahanthok Karino Thagachari Paklainam Sa Haibasi Aikoina Imagi Laman Mapok Tareta Imagi Laman Singam Re Haiduna Imabu Ikai Kumnaba Uchabaga Loinana Aikoina Imagi Laman Sing Basaksabani Haiduna Paklainam Sa Sinam Jabani Aduga Amaromdana Imana Hek Pok Padagi Mioiba Amaoina Thorak Padagi Aikoina Imagi Konglam Laman Jindam Duna Lakle Adugi Matung Aikoina Malem Leshada Hoba Panba Asing Singsina Mahul Sinduna Imagi Komlang Laman Gimahul Silamli Aduna Mapok Tareta Singbangam Lorda Bal Imagi Laman Adubu Aikoina Laibak Tanam Jaduna Imagi Laman Singba Sakjabani Aduga Loina na Taugadaba Tabak Thoram Sing Adubu Mai Pakpangam Jage Aduga Ayet Apan Thorak Kadaba Pumna Makpu Imana Ngak Pire Haiduna Laujabani Thagachari
Thagachari Kun Subi Sakhenbi Thongam Chau Chanu Mathang Lengsin Birakani Taraga Mari Subi Sakhenbi Tanu Mutum Mamana macha chathok lamdaida manam nam thokpa amadi yana kakak chikthok lebasigi nunggi oiba wahan thok karino. Mama amana macha amada chathok lamdaida manam kakak namduna chikpiriba adugi wahan thokti. Mama aduna macha aduda manam namaga kakak chikthokiba taragadi macha adu lukhak tare maram ashina mahakna chathokpa matamda saroi ngaroi timu laimu thengnadanabani. Thagachari. Thagachari Mathangi Wahangi Dama Koksinjare Tarha Subi Sakhenbi Alangbam Susitra Chenu. Wahang munatabigani Maitay sanu ama oina nahak laysabini habisi mayamda karamna khanghangani Ahanba magtada juri singbu ikoknona khurumjagani Aina Maitay chanu amani haina taklibagi maramdi sablang koy kaknabi amadi phane khongkha naina setpa mibu Maitay chanu amani haina takani Sakhenbi Taradagi Hangbikiba Wahangi Matungina Mahaki Paukum Bibikre Manaleng Sinvir Bajuri Singna Hariba Paukum Dugi Matungina Bibiba Masing Singadu Tinsin Biringai Ekoyozik Sakhenbi Tara Sing Si Amamam Tang Kautok Seraga Adomgi Sathe Adomgi Kongtang Miyam Damutang Kadol Tambigani Han boina Kautok Sere Taramathoy Subi Sakhenbi Laisrom Sila Chenu. Miyam na taram na umbigani Mapan Subi Sakhenbi Laishangbam Sonia Chenu Lengsin bini bakwai tarana taram na upigani Nipal Subi Sakhenbi Kongbantabam Anjali
mari subi sakhenbi Seram Priyadasne. No pigani taraga humdoi subi sakhendi konjengbam abesana. Psychom Daphne. Lengthok Biraksi Kun Subi Sakhenbi Thongang Chao Chanu. Taraga mari subi sakhenbi Tanu Moitum. Aroi boy na lengthok birakani tara subi sakhenbi Elangbam Suchitra Chanu. Hauzik sakhen bikun leiram badagi sakhen bitara khagal aba matungda sakhen bitara da wahang hangkhrabagi matung sakhen bitara na magi oiba dugumba paukhum pibi khabagi matungda jury singna bibi ba masing singadu tinsilai nga hak hauzik lobi gani kanglei sentha luptagi isai gi thaugal lengsin biraksi kanglei sentha lup